nakupenda sana. Nao masomo nao nakuangalia sana. Nakupenda kusemesha haki. Chakwambia sikupendi na sitapenda sawa wewe. Na mimi niko mkiana na mimi napasha penda. Mimi nakupenda sana. Nakupenda sana. Nishakwambia siwezi kupenda na siwezi penda garso sawa. Mimi na roho kupenda. Mimi na roho plastiki. Nakupenda sana. Njo hali ya masomo njo hali ya masomo na akili hauna. Mimi unapenda tu sumbua mtoto wa batu ile kwa razone magani sasa tuko na bafundisha menye tu mnaangalia hii sura itakupeleka wapi wewe itakupeleka wapi? Napenda. Unapenda nini? Naja kwambia hapa kwa maneno kupendana napendana tulia soma. Wewe nishamwambia simupendi maana kwa ananisumbua sasa. Bro, bana ukatala, mimi hausikie tu. Kia kuambia kwa kweli bro. Sai kwa njia sai. Sasa unaniona tu unafagia usi.